Амгалан үдэрэй халуун амар мэндэ, хүндэтэ манай харагшад! «Амар сайн» театрай дуушан, хатарша хүбүүд, басагад, та олоноо эгээл һайхан һайндэрөөр, энэрхы сэдьхэлтэй эжынэрэй үдэрөөр хани халуунаар амаршалнабди. День матери. Это ежегодный праздник, который отмечают в честь матерей во многих странах мира, в том числе и в России. Мама — первое слово, что мы говорим. Маму первой зовём, когда страшно и больно. Никогда огорчить наших мам не хотим, но так часто мы их обижаем невольно. Так давайте сегодня откроем сердца и признаемся мамам в любви бесконечной. Будем с ними, пока позволяет нам жизнь, ведь хорошие дни, как вода, быстротечны. Пусть сегодня и завтра, сейчас и всегда улыбаются мамы и нас обнимают. Дорогие вы наши, здоровья вам всем! Ваши дети вас с праздником мам поздравляют. Энэхэн сагаан дэлхэй дээрэ эхэнэр боложо түрэһэн бэеэрээ эхын жаргал эдлэжэ ябахаһаа эрхим юумэн байха гү? Һандаг тэнюун дэлхэй дээрэ һайхан эшэмни аша һуудаг. Алтан һургаалаараа намайе энхэргэн үндылгэдэг. Эгэлхэн һэшье сэнтэй наһанай минии түшэг, эрдэм бэлигтэй, зоригтойхон хүн болгодог. Сагаан бодолтой минии эжы бурхан мэтэ. Сагай хүндэ байхада туһа ба хүсэ үгэдэг. Сэсэн үгэтэй, һайхан зантай, жаргалтай, сэдьхэлээрээ тэгшэ эжымни ажаһууг лэ. Үглөө бүри урсахада, үдхэн сайгаа үргэжэ, үргэн замайм харгые сэбэрлэн арюудхадаа. Эльгэ зүрхэнһөө хүсэжэ, жаргал баяр үреэдэг, элүүр энхэ, амар мэндэ эжымни ябаһай. Сагаан бодолтой минии эжы бурхан мэтэ. Сагай хүндэ байхада туһа ба хүсэ үгэдэг. Сэсэн үгэтэй, һайхан зантай, жаргалтай, сэдьхэлээрээ тэгшэ эжымни ажаһууг лэ. Аглаг тэнюун дэлхэй дээрэ һайхан эжымни ажаһуудаг. Алтан һургаалаараа намайе энхэргэн үндылгэдэг. Сагаан бодолтой, сагаан бодолтой минии эжы бурхан мэтэ. Сагай хүндэ байхада туһа ба хүсэ үгэдэг. Сэсэн үгэтэй, һайхан зантай, жаргалтай, сэдьхэлээрээ тэгшэ эжымни ажаһууг лэ. Сэдьхэлээрээ тэгшэ эжымни ажаһууг лэ. Сэдьхэлээрээ тэгшэ эжымни ажаһууг лэ. амар огне. Эрехэн хээрыем хүлэрүүлэнхэй, энэхэн булагайм дабаанда, энэхэн туршадам һанагданхай, элдинхэн сэдьхэлтэй амар огне. Харахан хээрыем хүлэрүүлэнхэй, хатуухан шулуутай харгыда, харахан зүрхыем баясууланхай, хайратай гансахан амар огне, хайратай гансахан амар огне. Эжыгээ һанаанда оруулхадам энхэрэн, эльгэмни эгшэн абадаг хододоо. Дотор ухаандаа алихан дүмэхэн, доро даран нюһанаар һаналаг амтайханаар. Дотор ухаандаа алихан дүмэхэн, доро даран нюһанаар һаналаг амтайханаар. Абаяа һанаанда оруулхадам омогорхон, амин голни сохилон абадаг хододоо. Сээжынгээ оёорто аргахан бахархан, сэхэ хэлэнгүй нюһанаар һаналаа сэнтэйхэнээр. Сээжынгээ оёорто аргахан Сэргэлээд һуухадань, эжэлдэггүй ухаан, сэдьхэлни уярдаг һэн. Харагдаха болиходонь, дутанал даа зүрхэндээ эжы аба хоёрни. Харагдаха болиходонь, дутанал даа зүрхэндээ эжы аба хоёрни, эжы аба хоёрни. Хүн бүхэндэ эгээ хайратайханаар һанагдаха илдам налгай харасатай, эльгэ нимгэхэн эжынэр энэ хатуу сагта хэды шэнээн һанаа үнөөндэ абтажа, дайн дажарай гал дүлэн соо ябаһан эрэлхэг хүбүүдэйнгээ хойноһоо һанаагаа зобоноб даа. Эхэ, эжы гэһэн оройдоол гурбан үзэгһөө бүридэһэн энэ богонихон үгэ соо хэды шэнээн энхэрэл, нялха нарайн урихан шарай, инаг дуран, нойргүй һүниин утанууд, нигүүлэсэгүй сэдьхэл харюусалга, бултыень дааха, багтааха эди шэдитэй эхын зүрхэн. Холын замда мордоһон хонгор залуу хүбүүгээ хоног үдэр толоһоор эхын зүрхэн хүлеэнэл. Һүзэглэн, һүзэглэн, сэдьхэлдээ хөөрхэдөө, хоног үдэр толоһоор эхын зүрхэн хүлеэнэл. Эдир ажаахан үбэеэ эльгэн дээрэ бүбэлэн, эрэ болон тэжээбэ, хэды шэнээн үлеэ. Этигэн, этигэн, найдалдаа хөөрхэдөө, эрэ болон тэнжэхын хэды шэнээн хүлеэбэб. Оһол дайнда унаһан ори ганса хүбүүгээ олон жэлдэ уһалаа, эхын зүрхэн хүлеэнэл. Агалан, агалан, зүүдэндээ хөөрхэдөө, Дать детям жизнь и вырастить людьми, отдав любовь, все помыслы свои, здоровье, силы, душу в них вложить. Быть матерью не значит лишь родить. Святой и благородный это труд. Но мамы благодарностей не ждут, их трогает любое к ним внимание. Хотя бы раз в году, в День матерей, им расскажите о любви своей, не пожалев ни слов, ни слёз из глаз, пока они способны слышать нас. Поздравляем с Днём матери женщин! День осенний не грустен совсем. В мире есть непреложные вещи. Семьи нас сберегут от проблем. Мы хотим пожелать больше счастья. Пусть рассвет озаряет всегда той мечтой, что должна исполняться, и не будут напрасны года. До новых встреч!